IS lutantu a nung in tlaih an duh. IS tlaihmi minung lutantu Islamic State Jihadi John Mohammed Emwazi tiah a min hngalhmi pa cu nuhmeinu nih a nung in tlaih a duhnak kong a chim. Mihar bawmtu British David Haines cu a lutan a si i a nupi Drake Kana Haines nih a va thah pa cu a nung in tlaih a duhnak a chim. Mohammed Emwazi video ah lutantu hi Kuwait ram ah a chuakmi le London ah khua a sami a si. Mr. Haines fanu nih hmaiton tein hmuh duhnak a chim ve. Hi pa hi kum 2014 August i American thawngla James Foley lutannak video ah a rak lang hmasa bik. Emwazi hi US thawngla Steven Sothoff, mihar bawmtu British David Haines, motor mawng British Alan Henning, mihar bawmtu American Peter Kasich le Japanese thawngla Kenji Goto lutan lio video ah British awcawi Mirang holh in bia a chimtu kha a si. Mrs. Haines nih BBC ah a chimmi cu a vapa a thattu hi a nung in tlaih i thihnak pek si loin thihnak tiang in hmalak a duhnak a chim. A chungkhar le zong nih a nung in tlaih i hmuh hrimhrim kha an duhnak ITV News ah an chim chap. Kum 2012 hrawng in Emwazi hi Syria ram a kal i Islamic State ah a luh zumh a si tiah Washington Post a ṭialmi cherhchan in theih a si. Kawlram thimnak upa zoh ṭhan ding. A ra laimi kum 2015 November thla chungah tuah dingmi Kawlram pumpi thimnak ah hruaitu upa a ṭuanmi pawl cu mipi le ramkhel party tampi nih lungtlin lonak a um caah Kawlram Election Commission EC zoh le remh ṭhan a herh tiah mipi lungtlinnak an ngei. Kum 2008 Kawlram phunghrampi ah thimnak upa ṭuan dingmi cu biaceih bawi kum nga a ṭuan balmi a si lai. Biaceih lei kongkau ah kum 20 leng rianṭuannak hmuhtonning a ngeimi a si lai. Ramkhel party le bu dangdang ah rianṭuanmi a si lai lo. Kawlram Hluttaw ah chungtel a si lai lo tiah ṭial a si nain tulio Kawlram Election Commission bawizik cu ralkap bawchuk reng a si balmi le USDP party ah lutlai pakhat a si lengah Hluttaw ah chungtel a si ruangah kum 2008 phunghram he aa kalh in thimmi a si cu a fiang cang. Mah ruangah a ra laimi kum 2015 thimnak tuah dingmi cu thil dik a chuah lai tiah zumh awk a har ruangah thimnak upa lutlai pawl hi a thar in rian pek le remh a hau tiah Dun le dan kongkau mifim U Htwe U nih a chimmi RFA cherhchan in theih a si. Phungki missionary pa nih Falam BEHS 1 ah phungki biaknak kong a cawnpiak hna. Phungki missionary pawl nih Falam BEHS 1 siangcacawng pawl kha sianginn ah an pumh hna i February ni 14 in ni 15 tiang Buddhist biaknak kong an cawnpiak hna tiah theih a si. Cu an cawnpiaknak ah cun rawldanghnak zong an tuahpiak hna. Hi phungki pawl hi Monywa in Chinram ah an rak thlahmi phungki missionary an si. Chinram ah Buddhist an karh i an ṭhawn chinnak dingah mission fakpi in tuah an timh. Cun mission rian caah herhmi phaisa zong kum 2011 lio in Yaji khuachung lamkam kip ah a hlu an rak kholh cang tiah The Chin Star cherhchan in theih a si.